Abo dirgodin romwino chwng abono twi kwbangma swnglaimung, salaimung lai thangkha. Ebong tinibo nukha i house o, i pobitro house o tinibo joto slai kwbangkuk chini education department no twi rwng swrwngmani no twi no chwng kokrok salaikha. Phiyaba chwng jotono sio, education chini bagwi bwswk jora important, chini sikha bwswk jora chini bagwi important. House o tongnai eba khe hayung gwnangwi chini joto lukurok, chwng jotono sio, achaimani yagunni yagulono chini joto khe swkang nangkukmani wngkha chini rwngmani, rwngmari. Kogono tongo, jonmani pore hingkha khe mrityu, aboni pore thangwi tongnani hingkha khe poila jonmani pore sikha, ar pore gyan, ar pore kormo, ar pore ortho, ar pore suk. Moni bagwi abono jodi chwng uansukha hingkhe tabuk chini TTAADC ni je sikhani porikathamo belai uanamani singsa, aboni bagwi tini ang dirgodin abono uansugwi onek swkangni session rogo to question khlaikha education no twibo. Hingkhe ang uansukha abo tai education ni department no twi abono khali swngmung, salaimung, swngmung, uttor rilaimung bai chukglak hinwi ang tini abono musuno tisakha. Hambai, tini Honorable Chairman sir, abono jora rimani bagwi. To chini TTAADC ni bishes khlai chini je sikhani porikathamo emon jagao tolao thang kwlaikha. Abo chini Haini hai boni oro admitted question number 3. Tinta question tongo, ADC এলাকাতে অজনজাতিদের ভূমি allotment দেওয়া হয় কিনা, যদি দেওয়া হয় কতজনকে দেওয়া হয়েছে, যদি না থাকে দেওয়ার কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা। Boni tinta question oro jaga tongo, admitted question number 3 o. Chini borom gwnang MDC, ek number question ni tabuk se jora chwng ADC haphang phaiwi non tribal rokno land allotment ni bagwi chwng NOC rohoya kho ba allotment rojaya kho. Ar rowani porikolpona de tong hwnwi swngmani, bo hwnkhe omo hai rowani je niyom mutabek je application kwlaikha hwnkhe rojaknai 1971 ni voter talika boroni tongni nangnai je non tribal rok ADC amchaio khas land no borok land allotment nawani bagwi apply khainai hwnkhe, boni nai chuchu boni parampara mohai khe 71 ni swkang, je rule ni mutabek 1971 ni swkang voter talika o bumung tongni nangnai, haikhe se borok khas land ni bagwi apply khai manai. Je niyom mafik jodi wngkha hwnkhe to ma rwnai jehetu rules ni mutabek. To phano takswk jora kuno 71 ni swkang land allotment apply khaijak bo kwrwi non tribal no, hwnkhe borokno rwbo rwjaya kho. Hambai. Supplement. Chairman sir, অনুমোদিত প্রশ্ন number 3। Admitted question number saklaini bagwi sajao. Honorable Chairman sir, admitted question number 1. Admitted question number 1, প্রশ্ন নং 1, এডিসি পরিচালিত বিদ্যালয় কয়টি সিঙ্গেল টিচার আছে? উত্তর, 223টি। As on 31st 3/2024. Aboni pore oro nukjakha কম ছাত্র এবং সিঙ্গেল টিচার বিদ্যালয়ের জন্য কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা? হ্যাঁ, আছে। 3, যদি পরিকল্পনা থাকে, কি কি পরিকল্পনা আছে? নতুন শিক্ষক নিয়োগ করার জন্য উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে, খুব শীঘ্রই শিক্ষক নিয়োগ করা হবে। Jaga riwi borok tin bai saklom khlai aro phunglai tongo. Belai dukhojonok. Second, under IS Masmarani under o Rajkandi Girl ST Hostel. Abo bo omtwi 2021 je somoyo chwng TTAADC hapango phaiphrugo, aboni swkango sawi tong. Aphuru bo chwng sanani sujug maya ba chini kok dam kwrwi sawi, sawi bo tam khainai. 2021 o phaimani logi logi ang poila chini borom gwnang sa CM no ang saka, "Sir, ani oro girl hostel kaisa, ST girl hostel kaisa no tongo sara Unakoti o, sara Unakoti o government ni under o ST girl hostel kaisa no tongo abono." Tai kwrwi. Chini CM no saka, CM thang visit khlaikha. Chini EM no saka, EM thang visit khlaikha. Estimate rohodi, estimate 2021 estimate khlaijago, 22 estimate khlaijago, 23 estimate khlaijago. Sakai lachimani singsa, chini ma, chini hanok, chini bibisong lekha pora swrwngmani jaga. Emon emon gotona gotiya ponto, goti maya ponto, aro goti thangkha abo bukhuk bai basa bai sanani moto. Khe chwng jodio kisa swkang ang nukha, abono ang sanani oro kono bodyguard de tong kwrwi de ang hai phano siya, tong phano ma sasinai, jehetu sikha no chwng, sikha protisthan no chwng improve khainani ba. Hingkhe dirgo 21 bos, 2021 ni simi je issue, jeta important, je hostel o, girl hostel, bwrwi rok lekha pora swrwngmani jagao, tongmani jagao, nungjaknai twi ni bebosta le twi tongradi. Boundary kwrwi, boundary gate kwrwi, duar kwrwi kha, janala kwrwi kha, ses. Chwng abono jodi improve khlai maya hwnkha khe, chwng sikha no bahai khe improve khlainai. Recently nukha, sara chini TTAADC o state government ni ang kisa rutugwi naimani pore saimankha, state government ni thani o onumodon mankha chini TTAADC prai 17 ta moto hostel repairing khlainai. Jodio abo jodi state government rohor wngkha khe bono proposal rohornai to ADC wngkha na bwle. ADC sanai se mankha bwle. Hingkhe jeta abo emon nangkugwi tongmani jeta abono bwswk jora twi serious rilai abo to saimaya norok house o alochona khlailai di. 3 number point, sudu Dholai Unakoti o simiya kwbangma school no obo hai tongo. Onek jagao tongo chini teacher kwrwi. 70 jona student tongo single teacher. Onek jagao tongo pach jona student tongo aro tinjon teacher. Kintu obo nukha aroni teacher no je jaga kom student ni jaga ni teacher no chwng je 70 jona student tongma jagao je teacher no transfer khlaikha hingkha khe chini kaisa chini bisingo no o house o sana mwchang ya phano ma sanai. Transfer jodi khlaikha hingkha khe, aroni sikkani bebosta no jodi kuchugo tisanani bagwi jodi transfer khlaikha khoroksa sikka no, kunu netani relative, keboni kaka, keboni mama, 24 ghonta ni bagwi stay order ma khlai. Abo tamo system? Bomtwi system cholikha chini TTAADC ni department rok. Abo belai lachimani singsa. Tini o dukher sohit 2022 ni last phaisingo sanmang, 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 sanmang. Bini bini thani sano wngya, bini bini thani sano wngya. Ses porjonto chini bubagra tabuk chini bwskang achukjak. Maya gwnang bubagra. Logi logi saka. Rohori Unakoti bo tamo Khumpui rohoi wngna nangnai. Khumpui kaisa manma bai Unakoti etto je gorbo tinibo. Dirgho 40 bosor ADC ni amolo omtwi school maya, English medium school, Khumpui school kaisa mankha. Erpore TTAADC o teacher kwrwi, English background ni teacher kwrwi, tutor hinai 200 jon niyok khlaikha. Khoroksa phano aro posting rijak liya. Khoroksa phano master kwrwi. Omo hai kwbangma jwngjal. Erpore o jaga o EM education no request khlaikha, ang chithi swikha, swimani pore, proposal rimani pore transfer khlaikha, direct phaiwi kuno neta, kuno beta phaiwi bono transfer khai manglak. Abo ani bo san. Tamo niti? Chwng bo system bai chwng chini education no chwng improve khlai mano. Tini bo kwrwi, tini bo teacher kwrwi suffer khlai tongo. 50 jona ni capacity seat ni bagwi aro first year o admission ni bagwi permission rima se yogwi manliya. 73 student admission mana rwkha o jaga o. To kajei mohai chini kwbangma deramani ba koromani tongwi mano. Jekhane o ani request obono tongnai, alochona ni bisingtwi norok jotono somalochona ni bisingtwi uansuknani wngthung. Suda ani elaka simiya, entire pura TTAADC ni bagwi uansuknani wngthung. Jekhano important, jekhano ekdom urgent, abohai rokno norok nailai kha hinkhe chanai. Thaisingo ang abo to sana sujuk manliya, jora rijakliya. Haiphano ang omtwino kwbangma jaga chini deramani korokma tongo hwnwi samani. Thaisingo chini borok mwnai ani colleague Honorable MDC Dara Uma Shankar je question tisamani agriculture ni upor. Ang record note khlai tongo. Nai naikha, Unakoti district o kaisa phano 2021 to tini 25 phaina nai tongkha. Unakoti o kaisa phano market maintenance kwrwi, kuno drain maintenance kwrwi, othocho kubun jaga jodi 9ta, 10ta, 20ta thangwi mano khakai, Unakoti ni joto TTAADC revenue namani abo bon khainani wngthung. Abo ani request. Abo ang joliwi samani ya. Gumoti bo kwrwi, thaisingo record kwrwi. Mohai discriminate jeno bwskango wngya twi khlaiwi chwng smooth khlai chwng jeno cholinani bagwi ang jotono request khlainai, tini muisono twi abo salai tong, hambai. Khulumkha. যে সমস্ত বিদ্যালয়ে সিঙ্গেল টিচার অথবা কম স্টুডেন্ট, ছাত্র বা ছাত্রী আছে, তাদের জন্য আমরা টিটিএডিসি রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারের কাছে রেসিডেন্সিয়াল স্কুল করার জন্য দুই দুইবার আমি যখন এই কার্যনির্বাহী সদস্য হিসাবে আমি যখন কার্যভার নেই, দুই দুইবার প্রথমে আমরা আটটি 300টি 300টি করে seat, boys and girls equal. প্রথমে আমি পাঠিয়েছি, আমরা পাঠিয়েছি মাননীয় সিইওর মাধ্যমে টিটিএডিসি এবং ত্রিপুরা উপজাতি কল্যাণ দপ্তরের কাছে আটটি, আটটি সাব জোনালের মধ্যে প্রত্যেকটি সাব জোনালে একটি করে। দ্বিতীয়বার আমরা আবার পাঠিয়েছি নতুন করে আরো পাঁচটি। মোট এইভাবে আমরা 13টি, chwng 13ta jagao chwng thik khlaikha, jemon Bandarima, Khogendra Ruajapara, omaike Unakoti, yango Kosomtiari, sodorni koyekta jaga tongo, Bisikwrwi, yango jehetu hostel songkha kwbang, omo hai khlaiwi bahai khe chwng o single teacher ebong kom student rokno value 10, value 20, value 50, abono chwng jodi thik khai rima thangkhai, nini chini je Rajdor, Malidor ba nini Manikpur eng sakao tongnairok, yango Gonda Twisani tei bisingo tongnairok, borokni bagwino aroni student rokni sujug subida teibo kaham, teibo quality education manani bagwi chwng omo hai khe chwng uansukha. Aboni bagwi chwng rajya sarkar bai jogajog khai tongo, khub sombhoboto tai bisi lerglak dakti dakti nangwi thangna hinwi chwng sakha. এখানে single teacher এবং কম ছাত্র সংখ্যা বিদ্যালয়, ওই বিদ্যালয়গুলোকে অফ the রেকর্ডে আর বিভিন্ন ডিসকাশনে বলা হয়, সব স্কুলকে বন্ধ করে এক জায়গাতে করে রেসিডেন্সিয়াল স্কুল তৈরি করে ওইখানে প্রত্যেকটা ছাত্রদেরকে সুযোগ দেওয়া হবে, এরকম কথা ছিল। কিন্তু এই পরিকল্পনা 2021 থেকে এখনো পরিকল্পনায় আছে, বাস্তবে কি এটা রূপায়িত হবে? ধন্যবাদ। Chini rokni bagwi nathani madhyome ang sina naio. je ani Monbuk sub zonal o 17ta Gajpara VC, 32ta school, 888 jon student. O 32ta school ni bisingo prai 22ta school maintenance nangwi tongkha. Khali school o teacher kwrwi simi ya, emon school o tongo soijon teacher, emon school o tongo ekjon teacher. Abo buphuru equivalent khai rwjaknai bono, tei kaisa wngkha o school no je kwbai kisik wngwi tongmani bono buphuru maintenance khlaijaknai, abo kisa apni madhyome ang borom gwnang chini khachukcha rangchak EM Gobinda Debbarma thani sinai.